Yaꞈ nyi ngaˬ hui kehˉ nawˬ hoiˍ htaꞈ le co ha teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ piˇ ve hk'e le, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ le teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ cuꞈ daꞈ laˇ leh, ngaˬ hui kehˉ nawˬ hoiˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ le awˬ hk'aw lo htaꞈ ca guiˇ la ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw htaꞈ cuˇ laˇ leh, hkeˍ hpeˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ laˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ teˇ geh suhˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ kaꞈ g'a gaˬ la ve kaꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laˬ laˬ te k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ tawˍ laˇ ve k'oˆ ma le, laˬ maˇ gaˬ. Aˉ suhˉ kaꞈ laˬ te k'o, ngaˬ awˬ chawˇ k'o k'oˆ laˇ ve ngaˬ, awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ k'awꞈ htaˇ la tuˬ ve le, hto kaꞈ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ Saˍtanˍ liˇ ngaˇ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ la maˇ gaˬ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ g'a chehˇ-a ve le. G'a laˬ ve yoˬ k'oˆ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ ve, 20 nyi mvuhˇ awˬ ciˉ mehꞈ chehˇ-a ve, 26 htaˇ ngaˬ taˆ la te ve mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ ngaˬ huˉ nehˬ bon lawˬ peuˬ leh le. Oˇ hk'e te leh, aˉ hteꞈ lonˉ hk'e le choˬ ngaˬ coˇ keu laˇ ve k'oˆ ve, ciˉ kanˉ te leh le, ngaˬ lehˬ k'awꞈ taˆ-e maˇ gaˬ-oˬ hk'e dawˇ ve le. Oˇ hk'e te ve pa taw leh teˇ pawˆ G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ leh hpehꞈ kanˉ k'awꞈ te laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui laˬ ve choˬ kaꞈ ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ laiˉ ti laiˉ hk'aˇ awˬ laˬ ve le. Saˍ laꞈ awˬ choˬ kaꞈ g'a gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve, pa htaˇ nawˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ ve le. กรรมการ kaꞈ chehˇ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ สวัสดี k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, saˍ laˍ a co kaꞈ awˬ bon jaˇ le, shehˆ shehˆ a nyi. Saˍ jaˇ paˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Oˇ hk'e te ve pa taw ngaˬ hui teˇ hk'aˆ tiˉ chehˇ a ve maˇ heˆ le, choˬ kaꞈ laˬ ve le. Laiˉ hk'aˆ laiˉ te awˬ chehˇ a ve, ngaˬ k'o oˇ vaˇ mehˍ shiˍ choˬ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ chehˇ a ve le. Oˇ hk'e te k'o, Hk'oꞈ taˍ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ, Nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o, mehˍ hk'aˬ kaꞈ leh, mehˍ kawˉ awˬ chehˇ a ve kaꞈ cawˬ le. Nawˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, awˬ chiˇ awˬ na mehˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le laꞈ ceuˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw kaꞈ choˇ jaˇ le. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Saˍ taˆ viˉ bawehˬ nehˬ choˬ kaꞈ chehˇ a ve, awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve le. Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. Chi beuꞈ teˇ hkui le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le tawˬ miˇ tawˬ hk'aˇ laˬ taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kehˉ nawˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui tcuhˉ caoˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ piˇ ve hk'e leh, yaꞈ nyi yawˇ hui tawˬ miˇ tawˬ hk'aˇ co daꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hui htaꞈ kehˉ nawˬ co ha te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo htaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui kaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hkuˇ htaꞈ cuˇ leh, kehˉ nawˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'a k'a leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a lehˬ law nyi taˍ le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ naˍ tiˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ hpfuhˇ k'a peuˬ k'o le, hkehˍ hpiˇ te ve loꞈ e ve mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma kehˉ nawˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hkehˍ hpiˇ hpiˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi beuꞈ teˇ hkui ngaˬ hui kehˉ nawˬ e hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ le yaˇ miˇ ma awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, hkehˍ hpiˇ htaꞈ te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le tawˬ miˇ tawˬ hk'aˇ laˬ taˍ ve htaꞈ htawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve bon maˍ ve k'o, laiˉ soˍ tiꞈ peuˬ laˇ mehˍ le. Chi ve hk'awꞈ maˇ dawˬ htaꞈ pa taw le, laiˉ soˍ k'awꞈ tiꞈ peuˬ laˇ le, laiˉ soˍ k'awꞈ k'awꞈ tiꞈ mehˍ le. G'a nyi g'a mawˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw taˇ htawˇ bon jaˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.